新しいホテルに着きました。今晩はこの湖のそばにあるリゾートのようなホテルに泊まります。この窓の外がすぐ湖です。困るな。あ、困る人は飲まなくていいですよ。飲みたい人が全部飲んじゃう人いますか。ウェルカムドリンクはどうもマルガリータのようでございますが、アルコール入っております。ここはボルケーノエクスマス、リージョンナンバー9って指定されてる。ガイドしてくれる。Yeah, the geography makes sense because we are in a part that's downland, that's come from the south of Mexico, and we used to call the Ring of the Fire, and Spanish is Cinturón del Fuego. Because the people, doesn't matter if it was Spaniard or Germans or Jesuits, they, most of them burn a lot of the forest here to get construction and start to using the landscape for farmers.国立公園の入り口に着きました。ここから6キロトラッキングします。そしてアラーセの巨木を見るんですが、これが同じ木です。名木ですね。日本に建築材として盛んに輸出されました。一番大きいアラーセに向かって4キロ先まで歩き始めました。カメロン？何カメロンって？カメロンってさっきの聞いたタオルってタオルって。ああ、同じやつ。綺麗。あと1キロぐらいかな。そうかな。はい、巨木の森っぽくなってきました。先に来ました。みんな登ってきました。はい。看板がないから樹齢何年って書いてあるのがわからないですが、これがとりあえず一番大きいアラーセと言われております。入り口から4.2キロ歩いてきました。おお。樹齢3100年。大野さんじゃなくて染野さんは樹高50メートルぐらいあるんじゃないかって言っておりますが、いかがなものでしょう。幹回り6メートル、樹齢3100年と言われている。多分世界で一番大きなアラーセの木です。チリフジを撮っております。そしてこれからシーフードレストランに行きますよ。シーフードレストランに行きますよ。乾杯。はい、乾杯、乾杯。はい、乾杯。はい、乾杯。はい、はい、はい。じゃあシーフードを食べましょう。乾杯。It's one of the parts who has more private property. It's 500 private properties inside the park.
の中で500種類の、個人の持ってるあの保護区域があるんですね。今度はバスからこの船に乗って湖を渡っていきます。Dólares y también aceptamos euros. Así que desde ahora ya están abiertas las inscripciones para las cabalgatas, excursión en el camión todoterreno y el canopy o tiroles.2時間ほど船に乗って今度はバスで移動します。はい、すごいです。はい、皆さん、美味しいですか？美味しいですか？サーモン。はい。パスタも美味しいですか？はい。ちょっとすごい。国境に近づいてます。3554メートルですね。アルゼンチンとの国境です。ここがアルゼンチン側のパスポートコントロールです。ここからボートに乗って移動します。そしてさらにバスに乗り、バスに乗り、バスに乗り、あと4回乗り換えます。Ya que en este lugar aproximadamente 270 días al año o llueve o nieva. Y miren el día hermoso que les tocó. Una vez que terminemos de navegar, tomaremos un bus y luego otro barco. Thank you.